Duarbagori Constituency Rongpongghat Committee Hall along APHLC Youth Wing kesengpon. Dongkamukam KSA asaihem along ingdeng 37 Kanchansikom Mahang kethek arni ketalonpon. Naga Rengma English LP School ahem kebarak aduk jangthang anpin. Amreng Constituency apharman akimi VDC Chairman Babu Teron aphan BLCC Chairman Probab Tisso lapen ari sangho atum pen karchopon. MAC kilik ahut APHLC atum pen inut sitame haidunde puvoiphit sitame APHLC atum pen rong rup arlo mei meeting padopon la mass joining pen chenglok Sixth Schedule aphuthak awareness mare cheroktok amei padopon chimit mepin ason thakthaksi Chiti niphai 7 arni Duarbagori MAC constituency parlopon Rongpongghat Community Hall asaihem along APHLC Youth Wing keseng amei pamanpon. APHLC Youth Wing keseng amei chengche aphrang APHLC MDC kehaidun cheng abangphu Karlitang Roidang Ingti akumlin along ardom pensi chikimbo lapen hirjume chohangpon. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Duarbagori APHLC amaiphu Moron Sing Ingti pen kacharipon amei along aluhi aman pen Bokajan LA APHLC amaiphu Samson Teron, Central Committee Youth Wing akonchunbang Selsing Bey, Bokajan LA APHLC Committee Youth Wing, Duarbagori APHLC Women Wing klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Laso amei along chedon sar pen Duarbagori APHLC Youth Wing amaiphu Chesong Tokbi, dun amaiphu Solomon Ingti, konchunbang Mongol Sing Rongphar, dun konchunbang Hemsing Tisso, Organizing Secretary Eldrin Ingti, Arun Ingti, Saya Rongphar atum aphansi ingvaipon. Kosonsi Sixth Schedule kepangtangpon nangjima lapen APHLC atum jongsi sorkar mate gov ini longlok pulotangte kachi aso atum aphan voter list pen chenglok trading license lapen longle patta sitame ingthanlapji pusi Samson Teron pen ningjepon. News report Robinson Killing, Hanboka, Karbi Longri Abirta. APHLC Youth Wing kesengji pu nelitum kemang dolo. Lapen finally pini nelitum ladak CC President a-Secretary pen chenglok alangtum pini pangrumsi pini nelitum mesen me-et pen nelitum ladak Youth Wing abang nelitum sengpon long pimelo. Si pini neli ning arongpik athema alanglitum pini Youth Wing keseng along meiphu pen chenglok, kongchunbang pen chenglok, kadokave kachingvai along tame thang pupu tame kachili sai ave. Pen alangtum aphan pini meiphu arpu kepek lapen ke kongchunbang pen chenglok kadokave arpu kepek abangphu atum an sitame nelitum ning theklong. Alanglitum aphrang APHLC amahang kethek arni ahut pen sitame alangtum kedo pen pini arni anta karjap thip atum. Lasi lapuson leader nelitum kelong abangke ning sampiklo. Pen kevangthu arni ke alanglitum pen ajoksi ladak Duarbagori ahomosti abangke pangtangponpo lapen kadokave riso ejang aphan kepangrumji abangke alanglitum aphan isi a-responsible lo, lapen alanglitum a-responsible atengsi klem pameji pusi neli as a Central Committee Youth Secretary in charge ahin pen ke neli isi ning kethe mate hope do. Ateng pen kadokave Sixth Schedule aron ateng pen kam klem unji pu laso kematha pen puthot APHLC asong dak puthot reborn ateng hedi amahang pathek thumi 2019 aningkan pen hedi halaso ahut keseng arni pen nangkedodun thip ariso ejang atum aphansi pini nelitum abangke mane arpu amukha abang itum pekponlo. Lasi alanglitum abangke party along APHLC a-party abangke koson a-party ma, khei aphan kejapon a-party ma mate kalima alangtum chini pemelo. Pini sitame alangtum aphan labangso arpu pekpe aphrang sitame alangtum chipu. APHLC a-party henlo pini ke Karbi Anglong aphan kepejokji a-party lo. Karbi Anglong arat akemang akar-i ta kepechunji a-party ke APHLC anchotlo. Lapusi nelitum keklem aphan ninghang pusi alangtum chipulo, lapen labangso alam ke ahoklo. Lasi nelitum labangso aning kethe kedo pen apotsi alangtum aphan arpu tame nelitum peklo. Lapen kevangthu arni ke alangtum Duarbagori chot lapu kali, Karbi Anglong adang ta alangtum isi anujok, kethirkluk anujok asonsi alangtum plangpo pusi neli ning theklong pen neli dolo. Anchot. Neli men Sersing Bey. Alangliphan kachikimo nangkok alamthe abangke lahenlo, alangli inut APHLC asong jabinong lo, lapen alangli henlo MAC kehaiduncheng, kemanduncheng abangphulo, lasi alangliphan ke nelitum ke kaiketa ining arlo si dolo lapen kevangji lang arni tame nelitum chikimo ponbomji. Athema alangli pen kecharli nangji dopik hangjang. Leaders pulo tangte alangli ason son nangji athema alangli ke compromise dunde pinlo halabangso ahut ta. Alangli inutpet kehaidun sitame inutpet anta alangli arjap dun thiplo. Lasi itum leaders atum kachini nangji abang lahenlo, itum compromise dundedet nangji. Ilitum akemang pen chenglok, ilitum non APHLC atum akemang lahenlo, inglong akhei atum jokvan nangji, lapen jasemet longle phelang pen chenglok, vote kejok ajakong lapen voreng kadokave anta ilitum Sixth Schedule ateng pen ilitum aphan jakong nangpisi la arjap thip nangji ilitum. Lapen lahenlo, lapen nombor hini abangke autonomous state aphan, apharman tame nelitum arjap pon thipsi chesong ponji. Lasi alangli pen itum kacharli dam nangji ke lahen. Election ateng langdamlo pote dovek nangji lake. Athema Indian Constitution along Article 243M along ketok do. Haladak ke Sixth Schedule area arlo ke panchayat ke bi un-e. Tokdak alam do lake. Nanglitum non male Constitution ave puta Google along nangtum theklongji berlote. Lapen hadak kipu lason henlo. La hadak Sixth Schedule area chot kali, la Manipur, lason inglong area an tame la panchayat ke bi un-e. Tangte panchayat bi un-e pulo tangte non State Election Commission nangkeseng ke konat pen lonte. Panchayat aron pensi nangkeseng. Angdengpi 114 pensi nangkeseng State Election Commission ke. Panchayat aron pensi State Election Commission ke kepinchong pina. Anke Indian Constitution along tokdaklo Part 9 along theklongji itum langlote hadak ke panchayat ke itum bi un-e. Lasi bi un-e putangdet le kosonsi ladak itum Karbi Anglong Autonomous Council along kosonsi kopusonsi itum election nangpado ajakong pidet. Lake itum a-leader kilu pupe te komat, kopisi pu lang. Council atum aron chinine lote bang akeheno aron le nangbita dengdundetpo. Lahenlo kilu apotsi itum ke virbomlo arni arni ta aron chinine apot. Lasi nelitum non case kipi do PIL 15. Klimsomar atum aphan mesen lo kacharli avarsai kipi ponji aphan pura rong rup atok anu sitame school ahem ke kimrang ponlo. Bonta lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Naga Rengma English LP School ahem along mesen lo kacharli avarsai ave. Lo thanbang lapen klimsomar atum barpi barso kachitiji ahem anta ave. La-anchot ta kalilang tovar kehingno parpik ajok labangso lo kethandam lapen klimsomar lo kacharli school ahem an kepaleji aphan sitame barla apor ahut thedung kasiksak dokoklo pusi hadak lo thanbang headmaster Kamal pipon. News report Joysing Teron, Nilip Karbi Longri Abirta. Headmaster নেকি? আপুনি, হয়। আপোনাৰ স্কুল নাম কি আছে? নাগা ৰেংমা LP school. কেইদিন হৈছে আপুনি ইয়াত থকাটো? এই 2018 চনত পাইছোঁ মই। আপুনি কিবা ইয়াততো ষ্টুডেণ্ট কিমানজন থাকে? 11 জন আছে। 11 জন? বৰ্তমান। বৰ্তমান? হয়। কেইটা ক্লাছ থাকে? ক্লাছ এতিয়া হায়েষ্ট ক্লাছটো 2লৈকে আছে বাচ্চা। ME school নে high school? LP school. LP school. 2লৈকে আছে, ক্লাছ 1, 2। বাচ্চা কিবা mid day meal দি আছে নেকি বৰ্তমান? Mid day meal এতিয়া বন্ধ কৰি থোৱা আছে এতিয়া একাউণ্টটো। দিয়া নাই, বৰ্তমান দিয়া নাই? হোৱা নাই এতিয়া। আগৰ পৰাও দিয়া নাই নেকি? বৰ্তমান এই যিটো দিয়ে, ছাপ্লাই দিয়ে, এইটোতো বাচ্চাবিলাকৰ গাঁৱৰ ছাপ্লাই এইটো দিম। আৰু এমাউণ্টটো অহা নাই। এমাউণ্টটো অহা নাই? অহা নাই। কি কি সুবিধা পাই থাকে তাতে? সুবিধা আমি ঠিকেই আছে, আৰু কি মেইনটো স্কুল গ্ৰাউণ্ড নাই, আৰু বাউণ্ডেৰী ৱাল এইটো নাই। একেবাৰে মিনছ জংঘল অৱস্থা নিচিনা হৈ আছে, জংঘল স্কুল। কিবা তাতে কিবা টিচাৰ কোৱাৰ্টাৰ নাই? টিচাৰ কোৱাৰ্টাৰ নাই, একেবাৰে LPটো নিদিয়ে না। ME স্কুলটো দি থাকে, LPটো এতিয়ালৈকে দিয়া নাই বৰ্তমান। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত আছে? মোৰ ঘৰটো খটখটি। আপুনি কিবা অহা যোৱা কৰে নেকি? নহয়, ইয়াত থাকে, ইয়াতে মাইগাঁও থাকে মই। মাইগাঁও থাকে। ইয়াতে হোষ্টেল? হোষ্টেল নিচিনা। দিনত কেইঘণ্টা এইটো টিচিং কৰে? 8:30 পৰা 12:30লৈকে মানে বাচ্চাবিলাক জলদি আহি, 7:30 আহি পায়। তো ক্লাছ ষ্টাৰ্ট কৰোঁতে 8:30 হৈ যায়, 8:30 কেতিয়াবা। ইউনিফৰ্মটো বৰ্তমান আহিছে নেকি চৰকাৰৰ পৰা? দিছে, ইউনিফৰ্ম দিছে। দিয়ে? বিলাইছে ইউনিফৰ্মটো। আমি চোৱাত, যিটো দেখা মতেতো তাততো অৱস্থা নাইকিয়া হৈছে, মানে যিটো জংঘল আৰু কিবা ষ্টুডেণ্টো নাই বা টিচাৰো নাই নিচিনা আমি দেখি পাইছে। সেইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? এইটো স্কুলটো অলপ আনচাইড এৰিয়া দিয়া হৈছে না, এইটো গাঁওবিলাক চোৱা মেলাটো নহয়। আৰু মই নিউ পষ্টিং পাইছোঁ 2018 চনত, আৰু 2 চালটো অলপ এনেই লকডাউন গ'ল। আৰু এইফালে এইটো আচলতে অলপ ভাল কৰি বিচাৰি আছোঁ মই আৰু। Chiti niphai throksi arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee asai hem along ingdeng 37 Kanchas Dikom mahang kethek arni ketalon pon. Mei chengsi aphrang Hemprek apharman pen kachesong pen apran kedam atum aphan milur kai ponsi chikimo asai deng pon. Labangso aphi si puthot mei pangcheng ponthu. Labangso amei along Nijang Karbi Anglong Kanchas Dikom ameiphu Sarjo Teron, konchunbang Mohon Sing Kro, Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee ameiphu Babul Tokbi, Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee in-charge Probin Timung, lapen ongdung manpeng kedun ta chetongdunsi labangso katalon ingsamjin pen pachun pon. News report, Darlinson Rongphar, Dongkamukam, Karbi Longri Abirta. Kechokpon lapen kan angdeng pile. Pini nelitum dak non Dongkamukam havar along nelitum Kanchas Dikom mate Kanchas Dikom ahin pen nelitum dak pini birth anniversary pidopon, lapen nelitum lapen kechukimo pon angdeng dak pido. Lasi nelitum Hemprek kehang Karbi Anglong lapen Dima Hasao. Nelitum non chu kedamtang Delhi rongsopi along. Pi chiklo minte? Paipai. Paipai kedam. Nelitum halaso ahut Hemprek aphansi nelitum kedamlo. Lapen non ephrang ta nelitum ke labangso Hemprek Karbi Anglong lapen Dima Hasao Hemprek longle tik ke nelitum ke sang ta sangse, ington ta ington tik nelitum. Lasi non ephrang kevangji aphan nelitum un-an abang ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Hemprek aphan nelitum chesong klem pon. Lapen la angbong along penang an arat ma kachethan la Hemprek apharman la Kanchas Dikom pen abang ke hanghedet pusi kachethang, lasi laso aputhak kopisi pu nangtum? Laso abang ke lake bang pachorailo, lake opposition atum kaningje alamlo, lake nelitum aphan lake keklem kedam patikuk nang, lapen monit atum pachetodunde nang pu aphanlo lake. Ilitum akhei along lake laso khamthe abang do. Kemesen keklem along abang ke, keche nang monit atum abang ke keme pudunde. Lasi nelitum abang ke ahokpet ta torsi kedam, lapen plengple tik, chunche tik, nelitum sangse ington tik. Hemprek aphan. Kedamtang Chithi niphai 6 arni Amreng constituency Jirikindeng along Amreng constituency apharman akimi VDC chairman lapen BLCC a chairman atum aphan Jirikindeng arat atum pen karcho lapen Socheng Development Block along an paledamsi alanglitum pen approval alo sitame BDO arideng pajirdam. Alanglitum pen pherangke athengno kepachinidun ateng ke Socheng Development Block keparlo along rat atum job card abang jumvik anlang, lasi prapjin pen job card ke-apply dunji aphansi alanglitum pen choningri pon. Lapen Aadhaar card pen job card sitame link serak nangji aphan sitame alanglitum pen sot pachiningri ponthu. News report, Rensing Teron, Jirikindeng, Karbi Longri Abirta. Amreng constituency along VDC laso approval ilitum dak block along BDO aphan submit lo, lasi jasemet dak pini ilitum aphan, mane VDC labangphu members atum aphan, mane nelitum aphan dak party along klem rapet korte lapen ingjir atum kadokave chelangpet pen nelitum aphan cho-iklo, lasi alanglitum aphan pusitame neli as a VDC hoi pen suri suri akardom pajir-iklo, lasi labangso alu abang ilitum BDO aphan hasi non pajir-iklo. Nangli non aphrang kevangji kopisi nangli keklempi aphrang chengji? Neli keklem aning kehang abang lalo je dak ke laso alam ningje aphrang neli aphrangsi ilitum kachinghon nai. Ilitum akomosti along MAC mate nelitum nangli Karbi Anglong Autonomous Council along EM lo, ke P Sangpi Rina Terangpi alangliphan Mister Mening Aklong pen alangliphan chorolo, lasi alangli guideline ateng pen mate alangli suggestion ateng pen mate alangli nangkethan nangkemung ateng pensi nelitum dak Amreng constituency along klem ponji, jasemet abang la block hini do Amreng constituency along, Socheng block lapen Rongkhang block. La hini block along rong rup pachingthuri avarsai ke daksi dolo jasemet ke, lasi laso rong rup mate itum arong keduk kelak atum la hini block pen kelong nangji, laso rights abang, laso aphuthak si neli jasemet abang klem ponpo, jasemet dak abang hemso pen tulok, MGNREGA pen tulok, laso old age pension, lahai kadokave tame dak penang an rong rup pachingthuri avarsai scheme dak do, lasi lahai scheme dak jate nelitum rong along kele peji aphansi neli klem ponpo.